teman-teman. Ini kita mix ya teman-teman, gula batunya sama belimbing wulunya, plus daunnya yang muda-muda dan sama bunganya. Karena ini untuk ramuan batuk, jadi yang kita pakai daunnya, belimbing wulu yang muda dan bunganya. Kita aduk sampai merata, dari 2 gelas menjadi 1 gelas ya teman-teman. Kita ini pakai api sedang saja, karena ini untuk batuk berdahak bisa, atau batuk menahun, atau batuk 100 hari ya teman-teman. Ini sangat bermanfaat untuk meredakan batuk. Kita tunggu ya teman-teman sampai ininya nambah nyusut lagi, biar tinggal 1 gelas. Udah mulai mau tinggal sedikit ya teman-teman. Harumnya seperti kita membuat sayur teman-teman. Ini nanti airnya akan berubah seperti agak warna merah jambu ya teman-teman, karena kita merebus bunga belimbing wulunya juga, dan bibing wulunya juga udah mulai berubah teman-teman, menjadi kuning. Yang tadinya hijau udah mulai mendidih, dan tinggal hampir sedikit lagi matang. Kita diamkan sebentar, kita aduk-aduk biar merata, biar mencampur ininya. Nah, kita api sedang aja ya teman-teman. Setelah belimbing wulunya berubah warna, airnya juga berubah warna menjadi agak merah-merah jambu gitu, karena warna dari bunganya ya teman-teman. Kita matikan ya teman-teman. Teman-teman, setelah masak hangat-hangat kuku, kita tuang ya teman-teman. Tinggal segelas. Kita saring ya teman-teman, karena yang kita ambil cuman ininya aja. Warnanya akan berubah menjadi merah gini, karena ini warna dari bunga bulunya ya teman-teman. Semoga bermanfaat ya teman-teman, dan semoga cepat sembuh batuknya.